Şu hainliği görüyor musunuz? Bu İsrail terör devletidir, terör! Ve 14 yaşındaki çocuğu gözleri bağlı olarak bu teröristler bakın ne halde sürüklüyor. Ondan sonra görüştüğümüz bazı İsrailliler, ya böyle demeseydiniz be, ne diyecektik ya? Ne diyecektik? Kudüs bizim gözümüzün nurudur. Kudüs'ü çocuk katili bir ülkenin insafına terk etmeyeceğiz. Kudüs'ü işgal ve yağmadan başka hiçbir değeri olmayan bir devletin vicdanına da bırakmayacağız. Kudüs'ü çocuk katili bir ülkenin insafına terk etmeyeceğiz.